Bapasiang juo jaleh gadih ko. Yo, si Bapak naiak carito jaleh gadih ko, sampaikan parentah ka bujangnyo, yo. Samo konak jo Putra Lereng ko, yo. Pasan ka bakeh parentah saketek, buekan banalah tukang ojek pindah tu dek parentah, yo, mati samudo. Pasan dari Balang Batua, yo. Oh, berarti ko tukang ojek pindah ko. Lanjut. Pasan Putra Lereng sabanta ko, yo. Lai ndak ka pulang surang lai beko ko, yo. Pasan dari Putra Lereng, yo. Dari Daun, itu pulo dari Pakanjang, tantu Pak Haji setuju, ah. Naiaklah parentah, unggas lah mulai, yo. Tu kami lah heran pulo kami ko, nan Putra Padang, kawan kami lah ilang pulo takama bayi di ko, yo. Pasan dari Daun, tantu jo Pak Haji setuju, yo. Bapasan pulo saketek ka bakeh Balang Babuntua. Baa nyo ambo ka maojek ko lai Balang Babuntua, yo. Nan ban lah bocor, nan pajak lah mati pulo, yo. Pasan dari Gunung Simpang, sarato jo mati samudo, yo. Ko baa ko manyimpang Balang Babuntua? Nan urang lah lari tu nyo ko, ai, ka ma ko, yo? Lai tak diulang salah dari kau, ya. Lanjut. Dek balang manyabuik, talampau buliah. Sabananyo ndak dek gara-gara apo dek ko, Bunda, yo. Dek gara-gara Putra Lereng ceko tu mah, yo. Antah a dikatonyo tingga di balakang ceko, yo. Alah lari pindahnyo, yo. Lanjut. Tingga baduo lai ko, yo. Kalau boleh, ko agak kene ko malam bagus tu, ah. Ambo sorang tingga Bunda Yola, tingga di ko, yo. Iyo, babahayo, sakali ilang kalo, ilang kawan di Lamaknyo malam, padi rabah. Dari Dukuh Simpang Mati Sutan Mudo, baitu pulo di Papanjang Jalan Beko, di Upu Deko, dan di Poli Ari Lalu, dan ambo yo baliak lai balang batua, yo. Tinggalah balang batua di siko, yo. Mungkin anak gadang pai dek ambo tibo di siko, mah, yo, pai anak gadang, yo. Oh, daun. Bapasan pulo ka bakeh Mati Sutan Mudo, ketek lah, yo. Nan si Tina lah pai ko Mati Sutan Mudo. Nan si Wirda lah pai pulo ko. Iyo ka laku ambo jo Mati Sutan Mudo ko mah, yo. Lai ndak bajanji Mati Sutan Mudo jo Dukuh Simpang ko, dek baduo pai mah, yo. Dek Putra Padang kini lai datang. Biarlah lambat satibo sabananyo. Pesan Putra Padang, bentar ni. Bentar ni saya hilang gara-gara mencari rokok. Rupanya berputar-putar saya, ya. Salah jalan saya rupanya, ya, pesan dari Putra Padang. Itu dak pun dak bantan Putra Padang, ko. Lanjut. Oi, saya kira.